Inche rende nagambete nateba chitamu ibere, nkaigwa chinguru chiachire ngachia gotema tinaira, igo nkonya kobwatia abagambi aba bonsi bare motwe abare obogambi bono. Inche ntaete gokwana ring'ana erimo, montegerere buya abagirango. Omonto okorokwa Uhuru, ise Uhuru ng'aki are korokwa? Kenyatta. Agachorwa, akaenda rechiko, akarua akaba epresident. Omogaka okorokwa Moi agachorwa sobo Baringo na omochumbe, ekero Kenyatta akwa, akaba epresident. Omonto okorokwa Kibaki akaba omochumbe for 30 years, agacha akaba epre president. Omonto okorokwa Uhuru akaba nominated a member of parliament, agachorwa kabere, akaba deputy prime minister, akaba epresident. Ruto gachorwa na omochumbe gatato, akaba deputy president, bono ne president akorete ki? Are. Bono inwe mogoaka sabu, yaani omonto akorwa nonya na obo MCA atari abe president. Eki nekemo. Egia kabere, omomura oyo mwamobombire, mwatebire agende etamu, naende embura embe yatebire ng'a nakoire chikura echi chigocha mambia ende, nere okoba leader of majority. Ruto okorwa oo, abe deputy president, gose nabo mwateba? Akorwa abe pre president. Yaani motagete ense embe ya mochie onde ebe? Nomaete kare abagusii, abanto basikire na abanyari baria, rero tore inse, bono tore inse ya osoro, igo moroche abagirango ase moberete? Naki gekora aria ase ogochia ekanisa, togotera ogotera okwo, Bwanchani bwatogokia toroserie enchera, botoinyoria koba abaya ase abande botambe. Nyasae ere nobwanchani, Na intwe nabaye tore, bwanchani bwatogokia toroserie enchera, botoinyoria koba abaya ase abande botambe. Omwana oyo mwatebaire oboe MCA, Celestine, inche nise moke, inche namosometie university, nkomonkonyera more gaki? Omo MCA bwe ward eye mwanya komorora? Na togotara nosoro kera ase kera ase mwanya komorora? Nkonkonyera more nyaroke eye?